Yog vim li cas tus tib neeg mob ntshav qab zib nws tus kheej thiaj li sab sab, yog yuav tso siab heev lub sij hawm thaum hmo ntuj uas tso txog 4 hom 5 zaug lub sij hawm thaum tsaus ntuj? Thiab yog vim li cas nws tus kheej ho xav xav noj khoom tas mus li, los yog ua rau yus xav haus dej xav noj khoom tas mus li tab sis mas yus tus kheej poob kis lus lawm lub zus xwb? Nws yog vim li cas? Yog thaum uas peb tso siab heev ntawd twb vim yog peb cov thaj nab tas nyob rau hauv peb lub nrog lub cev nws siab los yog nws ntau dhau, ua rau peb lub raum no nws lim, nws lim tsuas txaus rau peb lub nrog lub cev nws siv xwb. Yog qhov ntau sab ntawd lawm nws yuav muab tso tawm los los yog nws muab tso tawm mus thiaj ua rau peb tso siab heev lub sij hawm thaum hmo ntuj. Yog thaum peb tso siab heev no lawm ua rau peb lub nrog lub cev nws qhuav los yog ua rau peb lub nrog lub cev nws xav, nws xav kom muaj dej nyob rau hauv peb lub nrog lub cev thiaj ua rau peb nqhis dej heev. Ho yog qhov ua rau peb tus kheej no xav noj khoom tas mus li, tab sis mas peb tus kheej no nab nab ntawm peb nws nqes zuj zus xwb, vim yog los ntawm qhov uas peb lub nrog lub cev no nws ruj xeem tsis tau cov thaj nab tas coj los siv ntawm peb lub nrog lub cev, los yog cov thaj nab tas nyob rau ntawm peb lub nrog lub cev ntawd nws tsawg, ces ua rau peb lub nrog lub cev no nws mus nqus cov uas peb cov qhais mas los yog uas peb cov protein ntawd coj los siv rau, txhawm rau peb lub nrog lub cev no kom nws muaj dag muaj zog tuaj, ces thiaj ua rau peb tus kheej no, tus kheej no nws yuag lawm zuj zus tab sis mas peb xav noj khoom tas mus li. Yog tam sim no koj tseem muaj pab ham txog kev mob ntshav qab zib los yog koj xav xam txog koj tus mob, xav sab laj txog ntawm koj tus mob ces koj yuav kho li cas kom zoo rau qab. Xauj sib deb os, xav maj sau ntaub sau ntawv rau qab hauv no tau, los yog hu rau peb tus xov tooj nyob rau qab hauv no tau.